physicists applies mathematics part 1. So firstly we will calculate the distance equation. The distance equal to the speed multiplying the time. And also the v equal to u plus at. In this case, v is the final velocity, u is the initial velocity, a is the acceleration, constant acceleration, t is the time. So we can write out equation distance equal to speed multiplied time. Also the final velocity equal to initial velocity plus acceleration multiplied time. So v equal to u plus at. ခုဖော်ပြမဲ့ညီမချင်းတွေကတော့အကွာအဝေးရဆိုရင်အလျင်နဲ့အချိန်နဲ့မြောက်တာနှစ်ခုနဲ့ညီတယ်ထို့အတူပဲနောက်ဆုံးအလျာဆိုရင်ပထမအလျင်နဲ့အချိန်နဲ့နှစ်ခုမြောက်ထားတာနှစ်ခုပေါင်းတာနဲ့ညီတယ်ဒါကြောင့်မလို့ distance equal to speed multiply time v equal to u plus at ဆိုတဲ့ညီမချင်းတွေကိုကိုကိန်းပြီးအချိန်နဲ့ရွေးရှားမှုအတွက်နော်အဲ့ဒီညီမချင်းတွေကိုရေးသားလို့ရတယ်And then we also write down the equation for the acceleration. So acceleration A is equal to v minus u divided by t. So acceleration is the final velocity minus initial velocity divided by time. And now we set your any imagine set you make a way, not so at the end of the bio, but a mamula who she did again ain't a book, no man, no bioma, no Jamie, a chain as I no a shame of Galoya. That equation is A is equal to v minus u divided by t. So in this case, the acceleration is the change in velocity divided by the change in time. You know, in imagine v minus u divided by t, imagine a zero yard, and my share so he as in Jawlemugo, a change Jawlemun starting up here, a change of Galoya. And based on this equation, we can also write down this distance travel. The distance travel S is equal to the v plus u divided by 2 multiply t. So the distance travel is the initial velocity plus final velocity divided by 2 multiplies t. So this is the way we can also calculate the distance travel. And now the key of what we just double Mula now only and who bomb bombing Sabioma, Jamine Chine, Piole, Peluyala Pete. I displacement as we. You shall make key as we Piamia in a chain and who shall be Peluyale. So this equations are S equal to u plus v divided by 2 multiply t. So in the place of the v, we can substitute the u plus ad because v equal to u plus ad. Therefore, the s equal to u plus ad divided by 2 multiply t. So we by solving, so finally we got s equal to ud plus half ad squared. And all. Distance travel S K imagine u plus v divided by 2 multiply t ဆိုတာကိုရရှိတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမှာဆိုရင် v ရဆိုရင်နောက်ဆုံးအလင်းနောက်ဆုံးအလင်းဖြစ်တဲ့ v ပြီး u plus ad နဲ့ညီတယ်။ဒါကြောင့် v နေရာမှာ u plus ad ကိုအစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် s equal to u plus ad divided by 2 multiply t ဆက်ပြီးရှင်းတဲ့အခါမှာဆို s equal to ud plus half ad square ဆိုတဲ့ညီမချင်းကိုရမှာဖြစ်တယ်။ See there's a velocity and the time graph. So find the time and the velocity is a constant over the time. That will be this velocity and the time graph for the object moving constant speed. This is a velocity and time graph for the object moving at a constant speed. And now the car swim out in law. A chain or crack will swim pity. A bomber see the Brahma swing a chain Piao Melo, I think I swing up. Gave me pinny day, the Yamalo, not Dilo, a Yavu to Kudi. ကိန်းတွေအပြင်နဲ့ရွေးရှားနေတဲ့အခါမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့နော်ရွေးရှားမှု graph ကိုပုံပါတိုင်းဆွဲလို့ရတယ် We have to calculate this the distance travel. Distance travel is the area. So area equal to height multiplied base. So this is speed multiplied time. So then we can calculate this distance. အဲ့တော့အဲ့ဒီ area ဆိုရင်ဒီလိုရွေးရှားတဲ့ key အဝါဝေးဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ area ဆိုရင်အမြင့်နဲ့အခြေနဲ့နှစ်ခုမြောက်ပြီး area တွက်လို့ရတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အမြင့်ရနော်အရင်အခြေကတော့အခြေတိုင်းအဲ့နှစ်ခုမြောက်ခြင်းအပြင်ရွေးရှားတဲ့ key distance ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ် Then we solve the problem. A ball are traveling horizontally at the 7 meters per second, roll over the edge of the cliff, where will it be the 2 seconds later? So that this is a problem. You can see the ball is throughout. So that this is a moment graph you can see in this diagram. The ball of the lower swing. 9 meters per second နဲ့ဒီလိုကြောက်ကဘာဆောင်ကနေပြစ်လိုက်တယ်အဲ20စက္ကန့်ကြာတဲ့ခါမှာဆိုရင်ပင်ညာမှာရောက်မလဲအဲဒီပုံစံကိုကွက်မယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဘောလုံးရဲ့ရွေးရှားမှုကိုပုံမှာဖော်ပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်
We write the equation, the moment is the constant acceleration, so s equal to ut plus half ad square. So the u is the initial speed of this downward direction, is a t is equal to 1 second. So that the take the downward direction is that a is equal to 9.8 meter per second square. So downward displacement s is equal to, we substitute this equation, so you go and call it u is a 0. So this u value you substitute, and ad square you substitute, so you got s equal to 4.9 meter. And when we get the calculation, so when you substitute the t equal to 2 seconds, and by solving is s equal to 14 meter beyond the cliff. Now, to go, I imagine the mass of the Gavial in a Yushale, so that way. No, s equal to ud plus half ad squares when you imagine with Sateme. Sateme come out of you as a Panama Uzonga, a limpide, a chain Tialo 1 second pity. How will you share had the Aswin 9.8 meter per second square pity? I was 8 W. You are in such initial velocity pitted at 0 pitted. Uniama 0 teme, Dinama 1 teme, Iniama swing 9.8 teme, Dinama 1 teme, Shilla the swing Esca 4.9 meter yame. Now 2 meter, 2 seconds Jarole, a lower Sebia, Satame, Uniama 0 teme, Dinama 2 teme, Iniama 9.8 Tebiroma, Dinama 2 satellite the Kama swing, Esca swing, and 19.6 meter Yama pitted. We can start talking about the Newton's laws of the motion. This state the relationship between the force and the moments which they produce. The Newton laws of motion state the relationship between the forces and the moment which they produce. The first law is every body continues in the state of the rest or the uniform motion in the straight line unless compared to change that state by the forces impressed upon it. So that everything are that they have to be stationary or they will be moving at a constant as a moment at a straight line. The saturation, the condition can be changed only if the force are acting on it. So that when the force are impressed on it, the initial condition will be changed. And the second law is that the change in the motion is proportional to the motive force in the same direction as the motive force. So that when the motion is caused by the force, so therefore the motion is directly proportional to the force acting on it, and it follows the same direction as to the force. အဲ့တော့ပထမဆိုညူတာရဲ့နေရာမှာကိုပြောမှဖြစ်တယ်ညူတာရဲ့နေရာမှာတွေဟာဆိုရင်သက်ရောက်တဲ့အားတွေနဲ့နော်ရွေးရှားမှုတွေနဲ့ဆက်ဆက်မှုဖြစ်တယ်ညူတာပထမနေရာမှာရတော့ဘယ်အရာဖုံတိုင်းမှာဆိုရက်နေတဲ့အရာဖုကဆက်ပြီးတော့ရက်နေလို့လေမြင်းပြောင်တိုင်းကိန်းတွေအလင်းနဲ့ရွေးရှားနေတဲ့ဝိထုကလည်းဆက်ပြီးအဲ့ဒီတိုင်းရွေးရှားခြင်းတယ်ဒါပေမဲ့လို့ပြင်ပကအားတွေသက်ရောက်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအခြေအနေတွေကပြတ်ပြားသွားမှာဖြစ်တယ်နောက်ဒုတိယနေရာမှာကြတော့ဒီအရာဝတ္ထုတစ်ခုရွေးရှားမှုပါဆိုရင်အားရဲ့တရားမှုကြောင့်ရွေးရှားတယ်ဒါကြောင့်မို့အရာဝတ္ထုတစ်ခုရဲ့ရွေးရှားမှုသည်တက်ရောက်တဲ့အားနဲ့တိုက်ရိုက်အချိုးညီနေတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အပြင်တက်ရောက်တဲ့အားရဲ့ဥတီချက်အတိုင်းလည်းအဲ့ဒီဝတ္ထုကရွေးရှားမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ညူတန်ရဲ့ပထမနဲ့ဒုတိယနေရာမှာဖြစ်ကြတယ်Therefore, the Newton's second law can be expressed so F equal to m multiplied A. So F is a motive force, m is the mass of the body to which the force is applied, and A is a Newton's. This is for the change in the motion or the acceleration. So we write down the equation F equal to ma. So F is a motive force, and so A is a change in the motion, and also the A is a change in the motion acceleration, and is a mass. Newton ညီမချင်းကိုရေးမှာဖြစ်တဲ့ F equal to m multiply A ဆိုတဲ့ညီမချင်းရေးမယ်။ F ကဆိုရင်သက်ရောက်တဲ့ R ဖြစ်တယ်။နောက်ကဒီ m ကဆိုတော့ကတ်ထုဖြစ်ပြီးတော့ A ရဆိုရင်ရွေးရှားတဲ့အလင်းအရှိန်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ F ညီမချင်း m A ဆိုတဲ့ညီမချင်းကိုရေးပြီးတော့ Newton ရဲ့ force ညီမချင်းကိုရေးလို့ရမှာဖြစ်တယ်။ We were talking about the equilibrium. A body which is at rest or traveling at a constant speed in a straight line is said to be in equilibrium. The words implies a balance. So this is for and these bodies are moving at the constant speed in a straight line, or at the rest are said to be the equilibrium. So in this case, we solve this equilibrium. So that will be Mr. A in this armchair is an example of static equilibrium. There is no moment, but the first and the second law show that perfect balance force is consistent at the moment at the constant speed.
So in the subject which here there will be in a static equilibrium condition, at the time of the static equilibrium condition, all the force added on it are equal. And example 3.3. So Mr. B mass 80 kilogram stands in the corridor of the train to the Glasgow to travel at 100 kilometer per hour. What is the force on the Mr. B? Equilibrium was 先表ပါဖြစ်တဲ့ equilibrium ဆိုတော့အကုန်လုံးတည်ငြိမ်နေတဲ့အခြေအနေရှိတယ်နော်တည်ငြိမ်နေတဲ့ညီမျှနေတဲ့အခြေအနေရှိတယ်ညီမျှခြင်း equilibrium လို့ခေါ်တယ်အရာဝတ္ထုတစ်ခုဟာဆိုရင်ရပ်နေမယ်သို့မဟုတ်လေကိန်းတွေရွေးရှားအစီအနဲ့ရွေးရှားမနေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအရာဝတ္ထုကတည်ငြိမ်တယ်လို့ခေါ်တယ်ဘာကြောင့်လဲတော့သူ့ပေါ်တက်ရောက်နေတဲ့အားတွေအကုန်လုံးဒီစัญญမဲ့အားတွေအကုန်လုံးကညီမျှပြီးတော့တခုနဲ့တခုနော်သူခြေဖြတ်လိုက်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အရာပြုပါဆိုရင်ဒါတည်ငြိမ်နေတဲ့အခြေအနေမှာရှိတယ်အဲ့တော့ဒီလိုကလထိုင်မှာထိုင်တဲ့လူအနေနဲ့ဆိုရင်တည်ငြိမ်နေလို့ပြောလို့ရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူ့ဘောတက်ရောက်တဲ့အားတွေအကုန်လုံးညီမျှနေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးတော့မှဒီပု္ပ္ပစာကိုတွက်မယ် example 3.3 ကိုတွက်မယ်ဆိုရင်ဒါ Mr. Bia ဆိုရင်ဒါထပ်ထူ80 kg ရှိတယ်ဒီမှာ Glasgow ကနေပြီးတော့သွားနေတဲ့ရထားပေါ်မှာအဲ့ရထားဆို100 km per hour နဲ့သွားနေတဲ့ရထားပေါ်မှာဆိုရင်ဒါရပ်နေတယ်ရပ်နေတဲ့ခါမှာဆိုရင်သူ့ပေါ်တက်ရောက်တဲ့အားကိုတွက်ရမှာဖြစ်တယ် So that this force can be calculated so that in this case force multiply and the acceleration so that the mass multiplied acceleration is the force so that the mass is 80 kg and acceleration 100 km per hour then we can solve this problem. In the meantime, example 3.4, the Mr. C mass at 60 kilogram goes up in the lift of the mass of 340 kilogram. The tension in the cables bends is at 4,200 newtons. What is the outward motion on the Mr. C? And the foot from the floor to the lift. So in this case, Mr. C, the foot is moving upward tension movement, the 4,200 kilo Newton and Newtons of tension force. On this lift, the mass of the Mr. C is 60 kilogram and the lift mass is 340. So the total mass will be 400 kilogram. So this 400 kilogram is the mass. This mass multiplied with the gravity 9.8, so that will be the 3928 Newton is a downward force. The upward force is 4,200 Newton and the downward force is 3920 Newton. And therefore the net force is the difference between the upward force and the downward force. This is the F equal to tension minus weight. So that will be the 4,200 minus 3920. So this force is equal to the mass multiplied the acceleration. So F is equal to the MA. And therefore, we got the 4,200 minus 3920 equal to 400 A. By solving this one, we can calculate A is equal to the 0.7 meter per second square. And therefore, then we also have to calculate the total forces. So R1 plus R2 minus 588 because of the Mr. C weight will be the 500 force is equal to the mass multiplies gravity. So this is the 60 multiplied 9.8 is 988, 588. So therefore the R1 plus R2 minus 588. So we calculate it because of that. So there will be this is equal to the 60 multiplies 0.7. So you got the 42. Hello. ဒီပု္ပ္ပစာကိုတွက်မှာဆိုရင်ဒီလိုမစ္စတာစီယာဆိုရင်တော့သူအဲ့ဒီပထမပု္ပ္ပစာမှာတွက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်သူက force weight ကဆိုရင်သူ့ရဲ့ဓာတ်ထုက80 kg ရှိတယ်နောက်တစ်ခါသူ့ရဲ့ acceleration ရှိတယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုမြောက်တဲ့ခြင်းအပြင်ဒီလိုသူ့ရဲ့ force တွက်လို့ရပါဖြစ်တယ်နောက်ပု္ပ္ပစာမှာတော့မစ္စတာစီယာဆိုရင်ဓာတ်ထုက60 kg ရှိနေတယ်သူကဆိုရင်ဒီဓာတ်လေကားထဲမှာရပ်နေတယ်ဓာတ်လေကားရဲ့ weight ကတော့ဓာတ်လေကားရဲ့အလေးချိန်က340 kg ရှိနေတယ်အဲ့ဒီဓာတ်လေကားကိုဆွဲနေတဲ့နော်ဒီလိုကျိုးရဲ့ဆွဲအားသည် 4,200 Newton ရှိနေတယ်အဲ့တော့ဒီလိုအပေါ်ရွေ့ရှားနေတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီ Mr. C ရဲ့သူ့ရဲ့တက်ရောက်တဲ့အားကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်ဒါပထမဆုံးတွေ့တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီအပေါ်ဆွဲတဲ့အားသည် 4,200 Newton ရှိတယ်အဲ့ဒီဓာတ်လေကားရဲ့ဓာတ်ထုကြတော့ဓာတ်လေကားဓာတ်ထု340ရဲ့ Mr. C ရဲ့ဓာတ်ထုဖြစ်တဲ့60နှစ်ခုပေါင်း400 kg အဲ့ဒီ400 kg နဲ့
နဲ့နော်အစာဆွဲရှိတဲ့ 9.8 နဲ့မြောက်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်3920အဲ့ဒါအောက်ကိုသွားတယ်အဲ့နှစ်ခုရဲ့ခြားနာချက်4200နဲ့3920နှစ်ခုရဲ့ခြားနာချက်ကတော့ဒီ acceleration နဲ့ mass နဲ့နှစ်ခုမြောက်တာနဲ့ညီးတယ်ဒါကြောင့်မလို့ F equal to tension minus weight equal to mv လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့4200 minus 3920သည် the 400a ဆိုတဲ့ညီမျှချင်းကိုရေးလို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီညီမျှချင်းကိုဆက်ပြီးရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ acceleration a ဒီ 0.7 meter per second square ကိုရမယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီမစားစရာရွေးရှားတဲ့အရှင်ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတို့ဘာတွက်မလဲဆိုရင်ဒီလိုတက်ရောက်တဲ့အားနှစ်ခုကပုံမှန်ကြည့်လိုက်ရင် R1 R2 နှစ်ခုကအပေါ်တက်ရောက်နေတယ်အောက်ကိုဆွဲတဲ့အားကြတော့ဒီလိုအောက်ကိုပြန်ပြီးတော့ဆွဲချနေတဲ့အားရှိတယ်ဒီဆွဲချနေတဲ့အားဆွဲချတဲ့အားကြတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့ track ဖြစ်တဲ့60နဲ့ကဘာမြေကြီးရဲ့ဆွဲအားအလင်းဖြစ်တဲ့ 9.8 နဲ့ကိုမြောက်60နဲ့ 9.8 မြောက်ရင်988 588ရမယ်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ခြေထောက်နှစ်ခုကနေပြီးထောက်မနေတာအပေါ်သူ့ရဲ့ကိုယ်အလေးချိန်အောက်ကိုဖျက်ရောက်နေတယ်ဒါကြောင့်မို့ခြေထောက်နှစ်ခုရဲ့ထောက်မနေတဲ့အားဖြစ်တဲ့ R1 plus R2 minus သူ့ရဲ့ကိုယ်အလေးချိန်ဖြစ်တဲ့နော်588ကိုနှုတ်တာပြီးသူရွေ့ရှားတဲ့နော်အားနဲ့ကြီးတယ်ရွေ့ရှားတဲ့အားဆိုတာဆိုရင်သူ့ရဲ့အလေးချိန်ဖြစ်တဲ့မကတ်ထုဖြစ်တဲ့60နဲ့နော်သူ့ရဲ့ရွေ့ရှားနေတဲ့ခုနတွက်လို့ရတဲ့အချိန်နဲ့ 0.7 နဲ့နှောက်တာနဲ့ညီတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီနှစ်ခုဆက်ပြီးရှင်းလိုက်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင် R1 နဲ့ R2 ပြီး42ကိုရမှာဖြစ်တယ် R1 နဲ့ R2 နှစ်ခုပါနေ42ရပြီးတော့အဲ့ဒီ R1 R2 ပါဆိုရင်သူခြေထောက်နှစ်ဖက်ပေါ်မှာပြရောက်တဲ့အားတွေရဆိုရင်တူညီနေတဲ့ဆွဲ R1 ညီမျှချင်း R2 ညီမျှချင်း 43/2 ဆိုရင်21ကိုနျူတန်ကိုရမှာဖြစ်တယ်Then we can talk about the terminus velocity. If an object is dropped from a sufficient height and gain the speed as is 4, this comes the point when the drag force is equal to the weight. The points now are in equilibrium. Is divided in the section 3.3, so no further acceleration will occur. The speed v1 at which happens is called the terminal velocity and can be calculated from the equation. So therefore, d is equal to half multiplied ca multiplied ab, vd square is equal to mg equal to weight. So this is for this terminal velocity equation. And then we have to solve this equation. Calculate the terminal velocity for the ball, tennis ball. In this case, we have to substitute. So tennis ball got the this small equation. So those substitute equation we substitute. So there will be the half is 0.5, and CD is already given the 0.3, and area is the pi multiplied 0.032 the square, and also the AP P is equal to rho is equal with 1/2 and the VC is unknown. Is equal to and weight is equal to 0.058 multiplied 9/8. So by solving this one, the velocity V can be calculated as 31 centimeters per second. And then so in the tables 4/1 show the value of the terminal velocity for the some other bodies of different size and weights. The body for the body is a raindrop is a radius is 0.001 meter and the mass is 4/2 into 10 power minus 6 kilogram and the terminal velocity will is 6.6 meter per second. Table 10 is body is a 0.02 radius 0.02 meter radius and the 0.0027 kilogram mass. And the terminal velocity is 8.2 meter per second. And the FS got the radius is 0.03 and the mass is 0.1 and the terminal velocity meter per second is 34. The football radius is 0.11 meter and the mass is 0.43 kilogram and the terminal velocity the meter per second is 25. And cannonball the radius is 0.075 meter. Mass is 13.9 kilogram and the terminal velocity is 160 meter per second. The skydiver mass is 70 kilogram and the terminal velocity meter per second is 55. So this is for this table show there's a value of the terminal velocity for the some other bodies of the different size and the weights. ခုဆက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ terminal velocity ကြောင့်ဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အရင်အဲ့တော့နောက်ဆုံးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အရင်အဆိုရင်ဒီအရာပြုတစ်ခုအားဆိုရင်တော့လုံလောက်တဲ့အနည်းကနေကြာလာမယ်ကြာလာတဲ့ခါမှာဆိုရင်သူ့မှာဆိုရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့အရှင်ရရှိလာမယ်ရရှိလာတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်သူ့ကိုပြန်ပြီးနောက်ကိုပြန်ဆွဲတဲ့အားတွေနဲ့သူ့ရဲ့အလေးချိန်တွေလည်းညီမျှမယ်ညီမျှတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်အဲ့လိုညီမျှနေတဲ့ဆိုရင်ဒီအရာပြုအားဆိုရင်တော့တည်ငြိမ်တဲ့အချိန်တွေမှာရှိတယ်အဲ့လိုတည်ငြိမ်တဲ့အချိန်တွေမှာရှိတယ်ဆိုရင်သူ့ကိုနောက်ဆွဲရတဲ့ drag force DD half multiplied CD AB is rho VD square
equal to mg minus weight ဆိုတဲ့ညီမျှချင်းနဲ့တော့ရေးလို့ရမှာဖြစ်တယ် mg equal to weight ဆိုတဲ့ညီမျှချင်းနဲ့ရေးလို့ရမှာဖြစ်တယ်ဒါ graph ညီမျှချင်းအဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တော့ cd ကတော့ half ကတော့ 0.5 နဲ့ညီတယ် cd ကတော့တန်ဖိုးပေးထားမယ် ab ကလည်းသူ့ရဲ့ဆို area တော့သူ့ရဲ့ area ပေးထားမယ် vd ကတော့သူ့ရဲ့သူ့ရဲ့အလင်းm က mass g က gravity ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီညီမျှချင်းနဲ့အစားထည့်ရမယ်အဲ့တော့ပု္ပ္ပာတွက်မဲ့ခါမှာဆိုရင်နော် terminal velocity ကိုတွက်ရမယ်သူ့ရဲ့ cd တန်ဖိုးစီ 0.3 ပေးထားမယ် ab ကျတော့ pi multiply 0.032 square နဲ့တွက်မယ်rho တန်ဖိုးစီ 1.2 ဖြစ်မယ်vd ကိုတွက်ရမယ်သူ့ရဲ့ mass m ဒီ 0.058 ဖြစ်ပြီးတော့ gravity g ရတော့ 9.8 ရှိတယ်အဲ့လိုရှိတဲ့အရာဝတ္ထုရဲ့ terminal velocity တွက်မယ်ဆိုရင်တို့ကအဲ့ဒီတန်ဖိုးလေးညီမရင်အစားထည့်ရင် 0.5 multiply 0.3 multiply pi multiply 0.032 square multiply 1.2 multiply vd square is equal to 0.058 multiply 9.8 ရမယ်အဲ့ဆက်ပြီးရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် vd တန်ဖိုးဒီ31 meter per second ကိုရမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှနောက်က table 4.1 မှာပြထားတာတော့တချို့တော့အရာဝတ္ထုတွေရဲ့သူတို့ရဲ့နော်အတိုင်းအတာတွေသူတို့ရဲ့ဓာတ်ထုတွေနဲ့သူတို့ရရှိတဲ့ terminal velocity meter per second ရဲ့ဆက်နွယ်မှုတွေကိုဒီ table 4.1 မှာပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာမိုးရေဆက်တစ်ခုอ่ะဆိုရင်သူ့ရဲ့နော်အချင်းဒီအချင်းဝက်ဒီ 0.001 meter ရှိတယ်သူ့ရဲ့ drag to 4.2 multiply 10 power minus 6 kg ရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့ terminal velocity ကျတော့ 6.6 meter per second ရှိတယ်နောက်က table တင်းတဲ့ ball တစ်ခုရဲ့နော်အချင်းဝက်ဒီ 0.02 meter ပါရှိတယ်နောက်တစ်ခါသူ့ရဲ့ drag to 0.0027 kg ရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့ terminal velocity ကျတော့ 8.4 meter per second ရှိတယ်နော်ပါစီသလုံးရဲ့တလုံးရဲ့စာအချင်းဝက်ဒီ 0.03 meter ရှိတယ်သူ့ရဲ့ drag to 0.1 kg ရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့ terminal velocity 34 meter per second ရှိတယ်နောက်ကဘောလုံးတစ်လုံးရဲ့အချင်းဝက်ဒီ 0.11 meter ရှိတယ်သူ့ရဲ့ drag to 0.43 kg ရှိပြီးတော့ terminal velocity ကျတော့25 meter per second ရှိတယ်နောက်တစ်ခါဒီလိုအမြောက်ဆန်းတစ်ခုเนาะအဲ့ဒီတစ်ခုอ่ะဆိုရင်သူ့ရဲ့ဟိုအချင်းဝက်ဒီ 0.075 meter ရှိတယ်နောက်တစ်ခါသူ့ရဲ့ drag to 13 စာ 0.9 kg ရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့ terminal velocity က160 meter per second ရှိတယ်အပေါ်ကနေပြီးတော့ထောင်းလိုက်တဲ့ကောင်းကင်မှာထိုင်ပင်ထိုးတဲ့လူတစ်ယောက်ရဲ့ drag to 70 kg ရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့ terminal velocity 55 meter per second ရှိတယ်also like second is the component of the force direction and the angle theta the force can be resolved into the two components horizontal component and the vertical component horizontal component is F is equal to F cos theta also the vertical component is equal to Fy equal to F sin theta this is the way that we divide the force into the two components နောက်တစ်ခုတော့ R တစ်ခုရှိတယ် R တစ်ခုက F ရှိတယ်သူ့ရဲ့ထောက်တံမိုးဒီ theta ရှိနေတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ RF ကိုရေပြင်ညီတိုင်းနဲ့ထောင်းလိုက်တိုင်းကိုနှစ်ခုခွဲလို့ရမယ်အဲ့ရေပြင်ညီတိုင်းခွဲလို့ရတဲ့ R ဒီ F is F cos theta နဲ့ညီပြီးတော့ထောင်းလိုက်တိုင်းခွဲခြားလို့ရတဲ့ R ဖြစ်တဲ့ Fy ဒီကတော့ S sin theta နဲ့ညီတယ်အဲ့လို R ကိုနှစ်ပိုင်းခွဲလို့ရမှာဖြစ်တယ် Then we saw that this problem examples are 5.3. The two weights of W1 and W2 are connected to find the strings which pass over the smooth pulley. W1 is suspended vertically below the pulley when the W2s are rest on is a smooth slope which is inclined at the angle alpha to the horizontal. Where the tangent alpha is 3/4, how should the W1 and W2 be related if the system is to rest in the equilibrium? In this problem, you can see that the W2 is rests on the inclined plane and the W1 is vertically enhanced. So angle will be the alpha. So we write down the equation T is equal to the W1, that's the first equation, and also the T is equal to W2 cos 90 minus alpha. This is the W2 sin alpha. So that's two equations we will be in the right and fast to solve this problem. Hello. ဥစ္စာပေးထားတဲ့တိုင်းစမဲ့ 5.5 မှာပေးထားတာတော့ဒီ weight နှစ်ခုရှိတဲ့ W1 နဲ့ W2 W1 ကိုတော့ဒီလိုကျိုးနဲ့တိုက်ရိုက်ဆွဲချထားတယ် W2 ကျတော့ဒီလိုကုန်းချောပေါ်မှာတင်ထားတယ်အဲ့ကုန်းဆောင်ရဲ့သူ့ရဲ့ထောက်တံမိုးဒီ alpha ရှိတယ်အဲ့တော့သူဘာကိုတွေ့ရမလဲဆိုရင် tangent alpha ဒီ 3/4 ဖြစ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်W1 နဲ့ W2 ဘယ်လိုနော်တည်ငြိမ်နေဖို့အတွက်ဘယ်လိုဆက်လဲဆိုတာကိုညီမချင်းကိုရေးရမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ပထမဆုံး TR ဆိုရင် W1 ဆိုတာသူရမယ်ဘာကြောင့်လို့ TR ဒီကျိုးက W1 ကိုဒီကျိုးနဲ့တိုက်ဆွဲထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျိုးရဲ့ဆွဲအားတင်းအားဖြစ်တဲ့ T ဒီ W1 နဲ့ညီတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီ TR ဆိုရင် W2 ကိုထပ်ဆွဲထားတယ်ဆွဲတင်လိုက်တဲ့အားနဲ့အောက်ကိုကုန်း
ကြောင်းတိုင်းဆွဲဆင်းတဲ့အားနှစ်ခုဟာညီမျှတယ်ဆိုတော့ T equal to W2 cos 90 minus alpha ဆိုရင် W2 sin alpha ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်ဗာလဲဆိုရင် W1 နဲ့ W2 နဲ့ဆက်ဆက်မှုနဲ့ညီမျှခြင်းကိုတော့ရေးလို့ရတာဖြစ်တယ်And we're talking about the lever. The law of the lever was formulated by the Archimedes generally reckoned along with the Newton and the Gauss as one of these generated mathematicians in the history. The law of the lever says that if the two masses rest in the equilibrium on the beam or the rigid rod, the product of the masses with their respective distance from the fulcrum are equal. In the diagram shown that M1H1 is equal to M2H2. ပထမဆုံးက lever ရဲ့ law ရဲ့ lever ကျတော့ Archimedes တို့ထုတ်ပေါ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ law ဆိုရင်ဒီ ဓာတ်နှစ်ခုကပုံမှန်ဖော်ပြထားတဲ့အတိုင်းပဲဘခုကနေပြီးတော့เนาะချိတ်ထားတဲ့ဒီ term ပေါ်မှာတင်ထားတာတွေ့ရမယ် W1 N1 ရှိတယ် W1 ဆိုရင်သူ့ရဲ့ဘခုချက်ကနေ H1 အကွာမှာရှိသလိုနောက် ဓာတ်ဖြစ်တဲ့ M2 ကျတော့ဘခုချက်ကနေပြီးတော့ H2 အကွာမှာရှိတယ်ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီဓာတ်ကနှစ်ခုကဒီညီမျှနေတယ်ဆိုရင်ဒီ N1 နဲ့ H1 နဲ့မြှောက်တဲ့ရလဒ်ဒီ M2 နဲ့ H2 နဲ့မြှောက်တဲ့ရလဒ်နဲ့ညီမယ်အဲ့ဒါပါဆိုရင် the lever တစ်ခုရဲ့ lever ကကုတ်တစ်ခုရဲ့သဘောတရားဖြစ်တယ် And then we saw the HMS 6.4. A letter of the length 6.5 meter and the weight 200 Newton rests against the wall with its base on the rust ground 2.5 meter away from the bottom of the wall. The wall is perfectly smooth, so the reactions are from the wall on the ladder is exactly perpendicular to the wall. What is the minimum value of mu1? The coefficient of friction between the ground and the ladder, and for the ladder to remain in the equilibrium in this position. So in this case, you can see that the ladder in this case, the ladder is rest, so angle theta. So in this case, the ladder at the middle of the ladder weight is 200 Newton. So the at the horizontal points that will be at the bottom point that will be the FF is and the N are the two force acting on the ladder, and other stop points are is the reaction force. The this force is the force reaction diagram in the ladder. So in this case, let the theta be the angle at the ladder makes the horizontal. From the dimension given, in this case, the cos theta is equal to 2.5 divided by 6.5. So then you got the 5 divided by 13, and theta is an angle. So that way the 5, 12, and 13 polygon. So by this way that we can write on the find out the sin theta is a 12 by 13 and the cos theta is a 12 by 5. So the simplest moment balance comes from the taken moment about the base of the ladder. At the base of the ladder, we can write down the simplest moments. In this case, 200 multiplies the distance is equal to R multiply the vertical distance. So this is the way we write down the equation. Now, ပုံမှာဖော်ပြတာဆိုရင်ဒါလှေကားတစ်ခုရှိတယ်။လှေကားတစ်ခုရဲ့အလျားဒီ 6.5 meter ရှိပြီးတော့သူ့ရဲ့အလဲချိန်ကတော့ 200 Newton ရှိတယ်။သူကဆိုရင်ဒါနိုင်ရနဲ့မှီပြီးတော့ရက်တည်ထားတယ်အဲ့မြေပြင်ကနေပြီးတော့မှဒီလိုဒီလှေကားအောက်ခြေထိအကွာဝေးရတော့ 2.5 meter အကွာဝေးမှာရှိတယ်အဲ့တော့ဒီလိုနိုင်ရတာဆိုရင်ဒါလုံးဝချောမွတ်နေတယ်ချောမွတ်နေဆိုရင်အဲ့မှာဆိုရင်သူ့မှာ reaction force R ပဲရှိတယ်နောက်တစ်ခါဒီမြေကြီးပေါ်မှာကြားတယ်ကြတော့အဲ့မြေကြီးကြတော့ဘာလို့ဆိုရင်ပေါ်နဲ့ R ရှိရမယ်ပို့တိုက်မှုကိန်းက mu1 ရှိရမယ်အဲ့ဒါ coefficient of friction ရှိတယ်အဲ့တော့တို့ဘာကိုရှာမလဲဆိုရင်ဒီလိုအဲ့ပို့တိုက်မှုကိန်း mu1 ကိုရှာမယ်ဒါကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့လိုပို့တိုက်မှုကိန်း mu1 ဆိုရင်ဒီလေကားကိုတည်ငြိမ်နေအောင်ထိမ့်သိမ်းနိုင်မှုအတွက်လိုအပ်တဲ့ပို့တိုက်မှုကိန်းကိုရှာမှာဖြစ်တယ်အဲဒါမှပုံပထမဆွဲလိုက်တဲ့ခါလဲမြေကြီးနဲ့ထိနေတဲ့နေရာမှာဆိုရင်ခုခံ RFF နဲ့နောက်မြေကြီးကနေတွန်း RN တခုကပုံမှာပြထားတယ်ရှိနေတယ်လှေကားရဲ့ဒီအလေးချိန်ဆိုတာ200 Newton ကတော့အောက်ကိုပေါ်ပြတိုင်းနဲ့အောက်ကိုကျနေတယ်အပေါ်ထိပ်မှာချရင်တော့ဒီခုခံအားဖြစ်တဲ့ R ဒီပုံပြတိုင်းရှိနေလိမ့်မယ်ပထမဆုံးအဲ့ဒီသီတာကိုတွေ့ရမယ်သီတာတွေ့မယ်ဆိုရင်ဒီတောင်းပန်ခံအနာတစ်ခုဒီ 6.5 meter ရှိတယ်နောက်တစ်ခါဒီလိုရေပြင်ညီတိုင်းအလျားကြတော့ 2.5 meter ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီသတိခံကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့sin theta တွေ tangent theta တွေကိုရှာပြရမယ်ရှာပထမ cos theta တွေ 2.5 divided by 6.5 5 by 13ဖြစ်တယ်နောက် sin theta တွေ tangent theta တွေကြတော့ sin theta ဒီ12 by 13ဖြစ်ပြီး tangent theta ဒီ12 by 5ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ theta တန်ဖိုးတွေကိုရှာလိုက်မယ်ရှာပြီးတော့မှ
အောက်ခြေမှာဒါ moment ကိုယူလိုက်မယ်နော်အောက်ခြေမှာ moment center ယူလိုက်တယ်ဆိုရင်200 newton နဲ့နော်သူရဲ့ moment center ယူတဲ့နေရာနဲ့အကွာအဝေးနဲ့မြောက်လက်ဒီအပေါ်က R နဲ့အဲ့ moment center ယူတဲ့အကွာအဝေးနှစ်ခုမြောက်တဲ့နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါနဲ့ညီမျှခြင်းကိုစပြီးရေးမှာဖြစ်တယ်